jak chini tuimodu kamini Ontomoni Debborma tei bini nana mokol nukjaya tongjao tei bini bahano jek handicap jate yakma jaya bisnao pop klaijak abono seng tini ground report nainani bagini seng tini oro phaligo chini ground report o seng saimaka belai kheno nukhung chugya bini buma bo thoi thangjaka bini bufa bo borokno yakagoi thangpaikha bini nana borokno murugna bagoi bini nukhungo phaikha tei bahano jek handicap tongjao onkhay aboni bagini poristiti baddo khaini hoyto bo tini जों social media bo nukha 70 taka rang mai chanani bagoi mai phatisa chana bagoi bo tini ma khokjakhana 70 taka abo baini bo kosto makha bo bujakha police rok tlangjak kintu lukurok saimaya जों kintu ground report phainu phaikha belai kheno जों jaklaijak chini takhuk Ontomoni Debbormani ngaro जों nukha chini logeu tongo chini district president Tipramo Thani Teliamona district ni president Boromgana Ranjit Kumar Debborma tongo tei ang sakbai thangtongo ani working president Manoj Butongo tei yang chini Krishnapur block committee ni YTF ni president tongo chini Sopon Debborma tei chini yang Damanik tongo subzonal chairman Khagnang tei yang bo chini Pijus tongo working president Krishnapur block committee ni tei chini adong chini block committee ni entire YTF team chini unkologo jotono phaimanjak phaikha जों bubagrani tini Facebook o जों message nungmani yagulono जों फटाफट chini meeting kaisa tongmani YTF ni a meeting paikhaikeno जों khabrung phailai jaga ground report sinani bagai bwskango जों bwsakjak tei man chubanani bagai जों prostut tongo hingke aswngno tongnai bubagrani thani abono जों message namo sugo जों bubagrano tabokni report ronai angbo report roi hnai bubagrano je mahaike जों bui ginai phaikha bini condition bahai tamoni bagai bo hai mangkha basic report जों bubagrano clear roi hnai aswng nungsithang jotono hambai।